Jean-Paul Belmondo est décédé ce lundi 6 septembre à l'âge de 88 ans. Une nouvelle annoncée par son avocat Michel Godest à l'AFP. Très fatigué depuis quelque temps, il s'est éteint tranquillement, a déclaré l'homme de loi. Depuis l'annonce de la mort du magnifique, les hommages se multiplient. Sur les réseaux sociaux ou dans les médias. Les anonymes comme les célébrités ont tous eu une pensée émue pour la DESA. Emmanuel Macron a honoré la mémoire du papa de Paul, dans un texte particulièrement émouvant sur Twitter. Il restera à jamais le magnifique. Jean-Paul Belmondo était un trésor national. Tout en panache et en éclats de rire, le Verbo et le corps leste, héros sublime et figure familière. Infatigable casse-cou et magicien des mots, a écrit le mari de Brigitte Macron. Immense acteur populaire du cinéma français, Jean-Paul Belmondo a marqué toutes les générations. Alors, ce jeudi 9 septembre, un hommage national va lui être rendu aux Invalides à Paris. Une cérémonie qui sera organisée en accord avec la famille de Bébel. Pour l'instant, le clan Belmondo est assez silencieux depuis la mort de son patriarche. Florence Belmondo, la sœur de Patricia, Paul et Stella a été la première à rendre hommage à son père. Exilée aux États-Unis depuis de nombreuses années, Florence Belmondo a partagé une citation de Victor Hugo pour honorer la mémoire de l'acteur. « Tu n'es plus là où tu étais, mais tu es partout là où je suis », a-t-on pu lire sur son compte Instagram. Dans un moment aussi difficile que le deuil, le silence peut parfois en dire autant qu'un long hommage. Et c'est Paul Belmondo qui vient d'en faire preuve ce mardi 7 septembre, au lendemain de la mort de son père. Sur son compte Instagram, le mari de Luana a simplement partagé un portrait en noir et blanc de son regretté papa. Aucun texte n'accompagne cet hommage, qui a résonné dans le cœur des internautes. Courage à la famille, toutes mes condoléances, immense pensée, ont-ils été nombreux à écrire. Au milieu d'émojis représentant des cœurs et des bougies. Un hommage magnifique.